Hello, hello. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Tuni-in ah Topa kammal pulak ding, kei zong Topa kammal kong pulak loh sau vei peuhmah kisa ing. Topa hehpihna tawh tu kha sung zong gospel, nung kha sung zong kihau peuhmah in. Tun zong kipan kik leuleu ding dan hi tuak in ah. Topa thupha hi, hihte zong maw. I deih, i kitangsap hun la. Pasian hong puak lianlian, Pasian it a itte, Pasian nasem i cih pen haksa mahmah ahih manin ah tuni-in eite gei hong pai thei peuhpeuhte zong Topa in ah mimal kim khat ciat ei a dingin ah, a thu kammalte hong pulakna uh zong hong hi ding hi cih nakpi takin lamen hang in. In ah Topa hoih le site maw ci-in ah i khutte lam in ah i mitte si in ah i Pasian khatvei sapna khat ni. Topa hoih le site maw ci ni a, khat, nih, thum. Topa hoih le site maw, khatvei lailai. Topa hoih le site maw, khatvei lailai. Topa hoih le site maw, i biak Topa in ah minthanna le pahtawina ngah ta hen. Halleluiah. In ah dentak ciang i man takte nekkhop zong om in cin, nekkhop piakna. In ah, tuni-in ah zingsang nai 7 pawl khawng in ah kei zong tuni ho sau vei pian ho lum lai ding kei ta ka cih hiauhiau a leh phone ging kakkak in ah kei ta le Zangkong Germany zato ah a cihna ding a thei nawn lo khat in phone sia ci-in ah thu hong ngetsak in sia hong ci-in ah Cinglek a cih khat hi-in ah min pen ei mi hi-in ah, bangbang hi ta leh Japan pai sawm a ka pai leh Zangkong ka tun takteh ka gilna in ah siavuan teng Japan zato khawng ki-en kawikawi in sum tam bei lua ta in natna mu vet lo ci e. A natna muh loh ahih leh bel a khiatna ken thei e. Natna pongmante ten siavuante natna mu hi. A kibumte natna kimu lo hi. Bum limlimte natna kimu lo. A tamzaw cancer pen bum a kici hi zaw in ah. A natna mu lo a iang la ken na saluan zong ne zo nawn lo. Ci-in ah tua teng tawh thu nong ngetsak loh phamawh hi hong cih takteh kei zong Topa ama tungah zong ci loin Topa nasep ding khat hong pia na men ka lungdam hi ci-in Pasian tawh lungdamna ko hi ing. Tua khit takteh Lai Siangtho la in ah Lai Siangtho sim in ah ka sim khit takteh bangbang hi ta leh na natna teng na khut taklam tawh na na koih inla, na na lawng inla ken thu hong ngen ding hi ing ci-in ah a mai gilpi na, a gilpi pen na mahmah in zong kine sagawp ci e, a iang siavuanten datman zaih, ultrasound zaih in ah bangmah a mu thei lo ci. Zato iang piak hang khat zong tawh kilem lo bang ci leh a natna mu lo ahih ciang ci pong in ah tua teng tawh lungkham in ah kei zong thu na ngetsak in ah zing le thai hong ngetsak lai ning ka ci hi-in ah Pasian zong damnate hong pia ding hi, lunghimawh ken ka na ci hi. Pasian ei a thum mite tungah Topa in hih thum mite tungah na lamdang ka piangsak ding hi a ci Pasian in tuni-in i pawlpi a dingin ah ahi zongin ah Topa in ah mimal kim khat ciat in damna Topa in hong pia ding hi. Halleluiah. In ah tu nungin zong nungkal sung mahmah in zong ei Kentucky District sungah ei pawlpi bek ahi lo hi, AG pawlpi a phadiakin ken ka tel AG pawlpite in amau kei hih Kentucky District AG kipawlna group sungah na na om kha ka hih cianga in tua lai-ah tui khang gawp in ah biakinn khawng na na tum mang gawp dan ahi ve. Lawmten huhna khawng na na kipia ziahziah in ah tun zong tutphah hi dan te, tutphah te pawl 300 bang a khawngin lak ding om ci e. Tua dan khawng cawng iau in ah huhna hong pia zo peuhpeuh in hong pia uh, ka biakinn uh kikhawm thei nawn kong ei, biakinn sungah kawng ciangciang tui dim to ci mawk a. Tua dan a tuak kiukiu zong tu laitakin ah haksatna a tuak kiukiu zong mi tampi tak om in ah, ei i lungnop hang mi a lungnuam het lo leitungah tampi tak om hi. In ah i cih zel om mah bangin ni khat bekbek i lutang a nat nangawn pen i mittui luang in ah i ngaihsutna bei zo hi. Ahi zongin tu laitakin ah mi tampi takte i Kawlgam bangah diakdiak a en ni ci leng i lamkiatna i nu i pate an nek tui dawn ding nei lo in ah mite ei hih lai-ah an kheng nangawn duh nawn lo. I zite mehbawl, i pasalte mehbawl nangawn i ni tun tak cianga ei a di i huan kik phial liang hang mite haksatna tampi taka na om in ah, Pasian in ah na tampi tak a na gelna sungah Topa in ah eite pen hong nungtasak in ah cidam lua kisa, i duh i deih tam lua kisa, nek zawh loh khop dongin ah Topa in eite thupha hong pia hi. Tua ahih man hih bang hong pia Topa in ah minthanna le pahtawina ngah ta hen. Nang le kei nuntakna pen en a khat veivei ahi mah dia pongman ni sakha in ah, zan nitak a i lasak ahi a khat a, a zenzen in ah ei khawngte pen, a diakdiak ei khawngte, USA ten a lak ding note pawlpi lute hong la ding ci mawk le lak ding kiom vet lo. Ahi hang Pasian in ah a pilte lakah amau pilnate a taw thei ding le amau ankhamnate a kham thei ding le amau a ding a nuntakna ahi thei ding a i haksatna pen Topa in ah America leitang eite hong puak in, nang hangin na inn lamate nungta a, nang hangin i pawlpi in thupha ngah a, nang hangin nampipihte in ah Pasian a mu lote in Pasian muh lawh hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i thungetnate khan a, Pasian maitangah thu a ngen ding nakpi takin kisam hi cin, tun tua teng thu masa in ah hong pulak nuam ing. Tua in ah Lai Siangtho kong teel in ah, Hebru Lai Siangtho a lian 2, a neu 3 pan 4. Hebru a lian 3 in ah kong sim ning in ah, i version te khat veivei kibang lo thei ahih manin ah ci-in ah, a neu 3 panin hong sim ning hi. Bang hang hiam na cih uh leh, vantung mite tungah thu hong piakna kipin om a, zuihkhelhna le thungaih lohna a pawlpawlte in thuak dinga kilawm thukhenna ngah le a patcil a Topa in hilhin kam a za mite in a hong kipsak uh a lian mahmah gupna thu don loin om lehang, mawhna dan tawh bangci kipelh theih ding i hi hiam? I simkhiat Topa kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni a kong teel Lai Siangtho pen bang hiam cih leh, nang piangthak kei teh cih kammal hi lo zaw in, kei piangthak keng cih kammal hi lo zaw in, piangthak i cihte koi dan hiam cih tunin kikum nuam i hih manin ah, ken thungetna masa in ah hong nei nuam ing. Lungdam ing ei Topa, tunin na kammal manpha lua, leitung khempeuh sangin manpha zaw na kammal tunin hong simkhasak na hih man ka lungdam hi. Tuni in Topa na kammal pulak ding zong na tapa a kilawm lopi hi napi ingin, tuni in Topa Pasian na kammal pulak dingin nong zat manin ka lungdam ngiat hi Topa. Tua ahih manin hih a za ngai online pan hi ta leh, Topa Pasian a za ngai mimal kim khat ciat tungah Topa Pasian kilamthakna kipan kitelthakna le kitelcianna thupha a ngah theih nadingin Jesu Khrist min suangin thu ngenin ka vekpi in kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei. In ah bangbang hi ta leh, tuni a i simkhiat Lai Siangtho sungah i et dingin ah, Zawmah Lai Siangtho bek en ding hi hang ei. Lai Siangtho dang kuka en kak lo ding. Tu laitakin ah bang thupi ka et et tak ciangin ah, pawlpi zong tamin khat le khat zong a kinial kiukiuna zong za in, a taktakin ah systematic theology kitel lo lua mahmah ahih manin ah pawlpi khat, mi khat le khat i upna kikalh den kei in ah, tua hi in mukhia ing. Bang hiam cih leh systematic theology na khempeuh a san a man tak hong totpih a, i lak dan le kitel lo lua mahmah lua ahih manin ah na khat peuhpeuh pen a zuasa Kawlte pau le kiluai mang thei in ah kei bang maw ing. Tua ahih manin ah gupkhiatna a taktakin ah pianthakna kithupisak in ah, a khatna vantung i tun theih nadingin tuni i kikhop pen i hauh nop man zong hi lo, i dam nop man zong hi masa loin, a masa penpen thu-um mite i kikaihkhopna pen vantung i tun nopna hi. A masa pen tua hi, i bulphi, i target pen tua bek hi ziau hi. A lamdang om lo. Ka behpa pai ahih man ka innkuanpihte omna na ka om kei leh cihte pawl tawh ahi lo. Vantung gam tun nading a biakinn a pai hi ngiat hi hang. I sumpi piak zong tu laitak a i piakte vantung ah kikhawl ding na hi hi. A zang pen nang le kei hi hang a, ahi zongin a lungdam pen Pasian hi a, na lungdam gige pen. Halleluiah. Tua ahih manin thu-um mi tampi takte in Khazih ka vei, kha mangthang vei in cin pausuk pauton awngsuk i ot tawh hang. Thu-um mi piangthak taktak mi, kei tuni na mai uah piangthak mi taktak in, pastor khat in mi khat peuhpeuh mawhna ka maisak zawh kei leh ka pianthakna etkak huai hi. Jesu in ah na mawhna, note khat le khat mawhna na kimaisak un cin vantung a kah ma ding a hong vaikhak hi, hong sih vaikhak hi. Vantung om a kote Pa aw, nangmah min siangtho tan thungetna nangawn kote mawhna nong maisak mah bangin kote tungah mawhte na maisak ung ci hi. Mi piangthak khat ahih leh i mawhna kimaisak ding thupi hi. Tunin Pasian nasem, kei bang tunin na mai uah ding Pasian nasem hi napi ing, na mawhna uh kong maisak kei a, kong ciaptehteh leh Pasian thu ka gengen hang a piangthak tak lo zong hi mai thei ding hi. Mawhna maisakna Lai Siangtho sungah nambat khat hi in ah, den zong gen khin ing in ah, ka etteh mahmah Reverend Doctor Cin Do Kham, Sia Do Kham pen a gen ngei zong khatvei zong gen kha ing in ah, America pai dingin ah Singapore ka tun takte ci, Singapore pan Korea, Korea pan Japan, Japan pan USA pai hi na amau pen. Tua lai-ah, tua lai santak a ka pai takte, Singapore ka tun takte ci a thugenna khat ka zak pen bang thupi sa ka hiam cih leh, mi mawhna na maisak loh teng khempeuh uh hih biakinn sungah tuni-in hong pai un lang, maisakna na kam uh tawh pulak ngiat un hong cih takte, kua teng hiam ci-in ah ka lungsim ah om den ci-in ama gen hi na. Galilee ah tentan a piak ahi ve. Ka ngaihsutsut leh ka pa mawhna le Kawlgam bupa AG Okatha pa Sia U Myo Chit i tua tegel tungah ka hehna dam thei vet lo ci mawk ahi Sia Do Kham in. Bang hanga a pa mawhna, a pa amau pen RC ci mai ni, RC te a taih hi keng in maw. Amau pen Catholic ahih ciangah a pianthak takte tua pan taikhia in ah, a taikhak khit takte a pan deih nawn lo in inn pan hawlkhia in a hawlkhak takte gam sungah koih in a nun an va puak in a nu nangawn a pan sat ci ahi ve. Ama gen maw Sia Doctor Kham, Do Kham in hong gen. Tua pen ka heh lua, ka nu tungah, ka pa tungah ka heh luan, ka khangin ka pa mawhna pen maisak ngei kei ning ka ci a, ka ciapteh khat hi ci. A nihna Sia U Myo Chit pen Zomite hong mudah lua, hong neu et lua mahmah ci a, AG hi na, AG bulpi Sia U Myo Chit hi na. Hong neng lua mahmah ciangah hih pa mawhna pen maisak nawn kei ning ka ci a, ka ciapteh khat hi ci. A hiang Singapore ka tun takte daupai nuam peuhpeuh, mavang nuam peuhpeuh hong pai unla, mi mawhna na ciapteh khak peuhpeuh om a leh a mawhna maisak un ci-in ah hong kiap un a cih takte, kei zong ka paito hi na, ka ngaihsut leh ka pa le Sia U Myo Chit mawhna ka lungsim ah hong lut lian hi. Tuni a kipan ka pa mawhna le Sia U Myo Chit mawhna maisak ing ei Topa ci-in ka genna kipanin ah ka khua-ul sang suak hi na, ka khitui hong luangin papi to tak, tangval to tak ka kap ziahziah hi. Tua ka maisak sitset khit takte amau ka maisak lam zong, amau zong, ama tungah ka heh lam zong kuaman ka pate zong thei lo ning, Sia U Myo Chit zong a thei lo hi ci. A hiang ken amau tawh na heh gige ka hih ciang ka maisak a kipan kei ka lungsim hong nuamin ka dau hong pai-in ka masuan hong kihong in Korea, Korea panin Japan, Japan pan USA ka tung ci mawk ahi ve. Mawh maisakna, thu um mi khat i hih nak leh, mi piangthak khat ahih leh mawh maisakna nakpi takin kisam hi. Piangthak khat hing ci napi-in ah mi mawhna ciamtehte a heh heh cih pen leitungah i gamtatna hanga bel gupna kingah hi kei maw. Ahi zongin mi piangthak khat Jesu tawh a kisukha khin limlim pen tua ciang dong nangawn i sep zawh kei leh pianthakna khatvei etphat kik kul hi. I Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Kei bang pastor hi na, midangte ka et theih lohte mah en theih lo denden, kei ah va om den cih pen khiatna nei lo Pasian nasem hi lel hi. Deidan khawng nei tuam vava cih khawng pen khiatna nei lo Pasian nasep hi lel hi. John Wesley na, John Wesley pen 1703 kuma suak hi na. Amah pen England gama suak hi na, United Kingdom ah suak hi. Amah pen British te ahi ve. Tua hi in amah pen bangzah dong minthang hiam cih leh, amah pen hong let takte theologian ahi ve, i Lai Siangtho siam mahmah theologian hi na. Amah pawlpi phuhkhak pen bang hiam cih leh Methodism hi na, Methodist maw, Methodism hong phutkhia hi na. England panin ah USA mission nasem ding, amah pen missionary minthang mahmah, world evangelist hi na, theologian zong hi lai ve. John Wesley pen minthang mahmah hi na, a hiang mi na takte, oh, world evangelist pa cin pi bawl mahmah, pi muh mahmah, a hiang pulpit tawh hun zang ziahziah, min amen ci ziahziah. England gam pana tembaw tuangin ah USA pai dinga hong paito in ah, lamkal ah tembaw khawlin tulai ah mi kisil ziahziah cia tembaw tung pan. Mi lengkha ziahziah in ah, tuisiam in ah lengkha ziahziah in ah om ziahziah. Tua om ziahziah pana bang hiam cih leh, Pasian, hih pan lengkha kha kei un, si leu cin bang cih dih nei uam cin, John Wesley in ah tua tembaw tung pana lengkhate ka kham ci. Ka kham a leh, aw, ko ka lenkhak va a zenzen ka si phial uh zong ka nuntakna uh kha Pasian gei a tung dih hi hong a ci ci ve. Tua takte John Wesley in ah amah evangelist vak a pa tua banga lawmte ka pau a zak takte ei mawkmawk lai zang kei cin tua lai-ah amah le amah kiphawk thak kikin piangthak pan ci zen hi maw tupa pen. Pasian nasem a vakvak kawikawi khin pen tuate kampau om kei le na piangthak nai lo thei dih maw kai ve. Tunin pastor pawlkhat zong kipiangthak lo ek thei ahihna kitel lua hi. Tua hi in ah bangbang hi ta leh, min zong zang, Pasian thu zong gen kawikawi pong napi hangin na kipiangthak lo kilkel thei ahih lam John Wesley tung pan kitel hi. Tuni in Pasian hehpihna tawh khamangthang zong i vei ding thupi a, Pasian zong i it ding zong thupi a. I siate pawlkhat khat pen kem om ei a cih takteh, i siapa na pai masa in hong cih theih lo, hong cih lo ding ko pastor pawl thupi mahmah, masa mahmah hi. Pawlpi mite bel phamawh kei in maw. Kem om dih, kem bawl dih cih leh pawlpi mite i siapa na pai masa hen aw. A kem a lut dih siapa deihsak masa cih khong kiom thei mawk ei mi sungah maw. Simun khua thu gen i sawm a khat khong gen ek cih dan uh. Kiom thei ko siate pen maw, poi mahmah thei ve na khat peuhpeuh pen. Tuni in ka cihnopna bang hiam cih leh, pianthakna man a kici pen nambat khatna mi mawhna maisak kengkeng ding hi. Halleluiah. Na mawhna kong maisak mah bang note khat le khat na kimaisak a ci Pasian hi. Hong gen lai ven ling, innkuan khong kitawng ngei vet keng a cite bel ken kihtai a, a ni pau a. A kitawng ngei vet lote inn sungah zong lut nuam mel keng. Kilem lua uh ai cia maw. A iang tua bel a um lo zaw ka cihna hi zaw. Mihing a kitawngtawng a kitengte maw thupi zaw hi. Tuisuah zaw hi ei. Lui zong pai loin na kicing le maw namsia lel hi ei. Pai, pai, pai le nga, ngen pai a kipai thei zaw e, ngasa om in nuntak lawh zaw. Kitawng in kilem kik, kitawng kilem kik zelte inn sung bangkua nuam hi ei, nuam zaw hi ei. A iang na kitawng, tua kipan kiton na pan ning na ci kei un lai, online khong pan a ente na. Kitawng ding, a iang kilem ding cih pen nuntakna lakah nupa zaw kiman hi. A iang i mawhna kimaisak ziauziau cihna hi ve. I kilem kikna pen i mawhna kimaisakna hang ahi ve. Kimaisak kei bang lak leng kikhen suak piang zaw ahi cia maw. A kitawng ngei lote khatvei kitawng le pai ek thei e maw. Na ngei vet lote khatvei khong na le pai suak thei ek cih dana bang hi na. Tua hi na, tuni in i nuntakna sungah mi mawhna maisak ding. Ei pen a khial thei lo hi lo, heh baih mah. Pawlkhatte dik mahmah i ciang amah a heh a kinei e, a heh lo bek, a heh lo a kinei bek hin a dik kuamah om lo leitungah. A heh hak a cihte a heh, heh dah mai bang tu tungah cia khentatna neite a heh thei lo bek hin a heh thei lo leitungah khat zong kiom lo. A iang a heh baih phadeuh pa maw le heh ziau le ning e ci ziauziaute a heh baih hi lel in a heh thei lo kawm. A iang i mawhna i kimaisak tua zong tua bang dan mah in ah i mawhna zong ngaihsun ngei nawn kei ning i cih ziauziau theihna pen Pasian deihna hi. Halleluiah. Tuni in ah kong sim Lai Siangtho Rom a lian 5 neu 14 ah a masa in ah i pianthak theih nadingin ah i mawhna pen i kitel mahmah ding kisam a, mawh nei i hih lam pawlkhatte in ah mawh nei cih takte i kam in mang pongin i lungsim ngaihsun mawh nei hi mai nge cici pongin pawlkhatte a piangthak lo i cih pawlkhatte pen Pasian thu nak zak lua in ah tu nung lamah i nu Niang in a lawmpa pen la khamkham veve, la dawn veve in dawn kawm khawng a to online a Pasian thu genna ngai kawmin a Pasian thu la thei inla kikhel tuan loin biasan ui khelh tawh kibangte ka ci a cih dana. Tunin tampi tak tua dana kiom e, i ngaihsutna sungah lut tak lo a iang thei gawp thei nal gawp cih nuntakna tam ahih manin. Nambat khatna Rom a lian 3 a neu 23 ah mi khempeuh mawhin Pasian maipha ngah nading kisia cihna lakah nambat khatna kei zong a kihel, nang zong a kihel hi. Mawhna i cih pen Adam le Eva zong gengen nawn kei ni. Tua pana hi mawhna hi. Bang hang hiam cih leh Rom a lian 5 a neu 8 sungah mawhna lam a si hi tiang ei ta hi nai kei ei. Rom a lian 3 a neu 11 ah Lai Siangtho sungah ei pen dena ka cih mah mawh nei hi ta. Rom a lian 3 a neu 11 sungah midik khat beek om kei, khat nangawn om kei, leitungah ka vah takte midik khat beek om kei Topan ci. Tua le tua sung tengah nang mawh maw kei mawh? I veka mawh, mawhna a cih pen koi pan pan na i mi tawh kitolh khet, i kitotna tute mawhna hi loin luahsuk mawhna ci-in ah. Tua luahsuk mawhna pen koi lai-ah kimu kha hiam i cih tak ciangin ah Rom a lian 5 neu 14 ah Adam khang panin Mosi khang dong mi khempeuh mawhsukin a mawh lai ding, a khial lai dingte nangawn uksuk hi ci. Adam khang pana gen kei ni ciang gen lo a phamawh veve thu khatin Adam khang pana Mosi khang ci ahih leh Mosi khang pan a mawh lai ding khempeuh a cihna lakah Tua piang nai lote nangawn a huamsuk lai. Tua khempeuh i vekpi a mawh nei. I sepkhiat man, zana tuibuk nambat 4 i suk mana mawh hi zenzen lo. Tute pen Lai Siangtho in mawhna ci loin mawhna i gah a ci bek hi. Mawhna ci lo hi tuate pen. A gah bek hi. Tua pen mi khempeuh mawh in ah Pasian maipha ngah in kisia. Late eu pak leng, Late 51 a neu 5na bang ci hiam cih leh, a khialsa man kei ka suak a, ka nu in hong pai cil a kipanin ah a mawhsa, a khialsa suak hing ci. Tua leh i nute tunin nau a pai khat i gil sungah pen a mawhsa in suak cin Kumpi David in gen ei leh, tua leh amah bang hun a mawh ding a hi nau pen? A mawh hun ding om lo ahih manin, dena i gen masak, Roma lian 5 neu 14 sunga, leitung piancil Adam khang panin Mosi khang le tua pai ding khempeuh a vekin mawh hi a cihna sungah le, hih Late 51 tang 5na, a khialsa man kei ka suak a, ka nu in hong pai cil a kipan a mawh hing a cih khempeuh a kiman gaisuk, a mansuk gai na na hi ei ve. Tua ciang ei pen mawh nei kang i ciangah mawh nei hi. Topa muhna, Topa muhna maw. Tua ciangah mawh nei hong cici mawk ahih teh Pasian in bang hiam i cih takteh, khat veivei hih mawhna pana suahtakna, pianthakna ci pawlkhatte haksa ngaihsut in, pawlkhatte la ol ngaihsut lo liang in ah, pawlkhat khatte na hih tawh kisai in ah tuiphum ziau lecin nang pen na mawhna mai hi cih ziau khawng tawh lungdamna thu a gen bang kei bang a zak, ka zak pawlkhat zong om in. Tui kiphumna hangah i mawhna mai hi zenzen lo in ah, Jesu Khazih upna hangah hih lai-ah nuai simsuk lai leng. Ei pen i veka mawh, i tate zong mawh, a piang lai dite zong mawh, a piangsate zong mawh, tang lai-ah ka pi ka pute zong a vekpi a mawh gai. I vekpi a mawh gai napi hangin, tua pen Pasian maipha i muh nading kisia. Roma lian 3 a neu 23 ah, mi khempeuh mawh in Pasian maipha a ngah nading kisia hi ci. Tuate Roma lian 5 neu 8 sungah, eite mawhna lamah i vekpi in si khin zihziah i hih hangin, Pasian hangin ah man kipia lo Pasian letsong panin eite in ah mawhna panin penna, mawhna pan mawh nawn lohna tunin Topa in eite hong pia hi ci-in ah, hih Roma lian 5 neu 8 sungah na gen leuleu hi. Tunin hih tawh kisai bang hiam ka gen nop ka cih takteh, ei bel khat veivei, kei pen a mawh hing, ahih kei leh mawh nei ka hih teh ka kikhop hang zong bangmah hi khol ken teh, ahih kei leh a mawh dan mah, a kipiangthak thei lo dan ding hing cih dan pian ah i lungsim khat veivei khensat thei hi. Mawhna a kici limlim pen kuamah tek i luahsuk pana mawhna hi-in, a piangthak mi khat le a piangthak lo mi khat a kilamdanna khat beek om lo hi. I veka mimawh hi lel. I veka mimawh. I veka a na thei lo khat zong om lo. Cidamna gen leuleu ni ci leng, tun thu gesak ei dam hang, khat veite na dinga hong si veve ding ahi ve. Leitungah khan tawntungah dam cih nidang lai-a Topa Jesu in ah Lazarus ni li a phakin a thawhsak pa pen tu dong dam nai, dam nawn tuan lo in si kik veve hi ve. Natna pan damna i cih pen contemporary kici in ah tawmvei suk a dinga kizang bek hi-in, a yang hih mawhna panin mawh maisakna, mawhnek kici pen a tawntung hi-in ah, mawh maisakna hong cih leuleu takteh eite pen a tawntunga Jesu tawh kimuh theihna hi. Tua ahih manin ah Roma lian 6 a neu 23 sungah bang na gen hiam cih leh, mawhna lamah si i hih khit tak ciangin dikna lamah i nuntak theih nadingin ama tapa khat bek haza loin letsongin eite hong pia hi ci ahi ve. Halleluiah. Bang tawh kibang hiam cih leh, sungnung kah to pak dih aw. Sarah tawh note kiang kah to aw. A sin mahmah ding ah. YouTube ah i khah takte tampi takin ki-en thei zel ahih cianga. Ina mawhna gen ding hiang ei. Hih pen mawhna i cih pen mi khempeuh maw? I veka i neih, ken zong nei, tun i vekpi a i neih kai hi. Hih lai-ah a Lai Siangtho mahmah sim leng, Roma lian 6 neu 23 sungah, mawhna lamah si i hih khit tak ciang amah pen a si ding hi ta. Ei pen a si ding hi ta, kei zong a si ding, no zong a si ding, i vekpi a si ding hi ta. Dikna lamah i nuntak theih nadingin ama tapa pen Pasian hong piasuk a, letsongin man tawh lei a kul se lo, sum tawh lei kul lo, dollar tawh lei kul lo, sterling pawng tawh zong lei kul lo in ah, a khongin Topa in hong piasuk in ah, Jesu cih khatin gen ni hi sungnu pen maw. Tua hi ciah amah mawh nei, mawh nei ahihna le Topa na Pasian in ah, kei pen Pasian ci ni. Ken sungnu va paisak. Hih a mawhna si ding kim lai pen aman va tanin ama mawhna hi a sungnu laksak. Sungnu laksak ahih cianga tu laitaka mi khempeuh mawh a mawh uh a Pasian maipha ngah na kisia cihcih pen, mi khempeuh mawh hi, mawhna thaman sihna kicihcih pen hih tungah tun om lai dia? Om lai dia? Om nawn lo. Kuan la? Jesu hi la, i sungnu in Jesu in la. Kuan phal? Kua program, kua i soi? Kei soi ahi ve, kei gen. Kei pen bang Pasian, a kimu thei lo Pasian. Tua hi cianga hih Lai Siangtho a mawh nei mawhna thaman a si dinga om kiukeu kin lai pen Jesu in hih a mawhna hong lak phei takteh hih a peng hi ta. A iang a mel a kilamdangna kilamdang tuan lo. A ngaihsutna kilamdang lo napi-in amah pen hell khuk sung tung nawn lo dia, Pasian in vantung a tungsak ding na hi ta. Tua hi ciah a mawhna kua tungah om? Jesu tungah. Jesu tungah om ahih ciah kuan Jesu in tawh na tawi. Nisuahna panin nitumna kilat, a kigamlat sangin Jesu in na mawhna pen hong paihsakna, nisuahna le nitumna a kilamna sangin kilamna zaw in hong paihsak hi ci zen hi ve aw. Tua Topa khut beng tawh muak ziahziah dih ni. Halleluiah. Tua hi cianga na khawl lai. Tua hi cianga Sarah tun vantung a tung kingkeng ding hi ta. Tu lai pau le vantung a tung kingkeng ding hi ta. Ahih cianga tua le kuan Satan in a mawh lai veve, hell sung tung kei ni teh ci veve leh a tung diam ah? Tung ding maw? Tua le mawh, nang pen Pasian in mawhna hong laksak cin, na up pong hang, mailam khawngah zu khawng ne lai in, ahih kei leh za khawng tep lai le cin tung kei ve na tua i cih huan hang amah tung dia? Tung veve dih hi lel ahi ve. Bang ci leh a mawhna khempeuh Satan in, Topan lakha hi. Bang hun a lakha? AD kum 33 a Topan lakha hi. Tun 2022 ci leng maw? 2022 pen, 2022 pen kum 10, Jesu hong suah pana kum 33 a si ahih cianga 33 tawh dok kha lecin 1989. Jesu hong tat zawh kum 1989 cing tai ve. Tua hi cianga a pianthak zawh kum 1989 na cing khin gige. Aman a pianthak lam thei lo. Amah piangthak ahih cianga nang pen a mawhna pan mawh hong kilakhia ta ahih man nidangte na mawh nawn ken cia mawh sawm nawn loin Pasian up ding na hi lel amah piangthak na hi gige. I pianthak, Topan hong pianthak zawh pen lei piancil pan hi loin kum 1989 cing khin ta, Jesu hong sih zawh maw? Tua hi cianga Jesu leitung pai a cih takteh kum 2000, mi, Pasian nambat in kum 1000 bang a cih takteh mi na kum 2000 khitteh Jesu hong pai dih cin. Jesu pen tui hong pai lo dih na. Tun 1989 ci leng tua kum 2000 hong cin a sihna teng le ama i a sih pana, hi lo, a suah pana a sih pen kum 33 dok khian hi leng tua khit zawh kum 2000 takteh hong pai dia level kei bang 50% a um ta kai ve. Tua ciah kei bang bel si man nai lo dia hing tanga van leng di kum 10 le kum 1 khawng bekin sam lai Jesu hong pai dia ci ta kai ve. Bang ci leh mihing van a kahtoh takteh ama kamciam mah ban Pasian ni khatin kum 1000 bang hi ci leh kum 2000 kai di hi a kici. Kum 2000 pen tun cing nai lo ve, Jesu a kahtoh zawh maw? Jesu van a kahtoh zawh kum 2000 cing nai lo. Jesu van a kahtoh zawh kum 1989 bek cing. Cing pan ahih ciang, tua ahih cianga i pianthak zawh pen kum 1000 val cing khinin tuni aman a up le tuni ama dinga a senpi hong hi ta, amah vantung a tung ding hi ta. Tua ahih cianga khatvei ni bang Elijah tawh ka nih uh a vakin ka gilkial uh ka si ding hong cin. Na si a le vantung tung lo ding, na hell khuk tung ding. I biakinn sunga taitai nei te ka ci leh hong tu ci vet ken, kei vantung tung lua ning, hell khuk pai ngei lo ding, zong a kituiphum khin pa hi hong ci. Kei pen vantung a tung ding cia. Naupangte nangawnin amau confident, amau lam pan kimuanna na nei mawk uh ahi ve. Tunin vantung tung lo ding, kei pen Jesu hangin ka mawhna hong lakha khin mawk ahih teh, kei pen vantung a tung ding mawk ngei cia na kitheih ni a nang pen gupna ngah in vantung a laibu tu na min a kiat hi ziau. Halleluiah. Na pai vo leh. Tua ahih cianga En pianthakna khong lamna haksa a sa mahmah ding sak leh a tua pen na lungsim sungah up kul hi mawk ai ve. Aw ai ve cih ziau tun en na te man ziau ai maw. A sempa dia sep a iang haksa mahmah. Rom a lian 10 a neu 9 sungah tua na pianthak theih nadingin ah na kam tawh mang ding. Na kam in ah aw a iang siate bel na teci pang kha ding ong ci, ong ci na. Zong hi mah, zong hi kei ci kei ni hi mah. A iang na kam in kei Topa hangin kei suahtakna ngah ing cih na kam in pang kha ding. Na lungsim tawng pana aw kei min mawh nei cia hell khuk sung meilipi a tung ding kim lai. A kei Topa in ah hong tanna hi takpi maw cih na lungsim pana, na kam pan hi lo, na lungsim tawng pana na accept na maw, na letkhanna. Aw hi takpi meh na cihna hi Topa na deih pen. Pawlkhatte tui kiphumsuk paupong in ah ka piangthak cihna den mah ciang a ut teng vik veve cihte pawl pen pianthakna tui hi lo in ah lungsim tawng pan hong pai cia. Na pianthak man hang tui na kiphum man kei le zong gupna ngah veve ding hi lel na hi ve. A iang tui phum hamtang leng bel hoih, a iang a kilap man kei kha ka le ci ni. Kete na bang tuni piangthak in a dente mawtaw hawl in ah tui kiphum man nawn lo in ah mun khat ah accident in hong nusia ziaute bang tui kiphum man kul lo a nang tawh paradise ah i om khawm hi a ci Topa Jesu in ah amah tawh singlamteh tawh tukhawmte, a sikhawmte mah tawh hong kibang lel ding ahi ve. A iang a cidam i, ka cihte a dam mah hi in a pianthak lam thei leh kei Jesu hangin ah amah tawh sihkhopna le nuntak khopna cih tuiphum pen teci hi in ah sih, Jesu tawh sikhawm ding, Jesu tawh thokik ding cih teci lahna ahi ve tuiphumna pen maw. Tua hi ciangah tua pen a kul zong a kul mah na na hi hi. Tua hi ciangah eite pen khat veivei kikhopkhop bang le ka kikhopkhop na cih leh nang pen a olno taka Topan vantung tun theihna USA pai nading hong baih lo hu ven. Vantung letmat a nei tun kei a mawh nei pa pen hi a mawh nei pen Jesu in hong lakhia, hong lakha khit takte ken kei tungah bang om, mawhna om nawn lo, i lungsim vak hi ta. Kei pen mawh nei nawn lo. Kei pen kei amah ka phat dih lo maw, amah ka tua cih dih lo maw cih kul. Na lungsim a khentat lecin nidanga khatvei kong gen khitsa, nau paite zi nei khinten tel mahmah dih na ve ua. A sungah nau om takte bang hong piang hiam cih leh nidanga a duh ngeite hong duh nawn lo e. A duh hong kilaih, a ngaihsutna hong kilaih. Meihol a duh om, zavu a duh om, kangvam a duh zong om ding, a thuk a duh zong om, a thak a duh om, zasan a duh zong om ding. Bang hang a sungah i khensat dandan a pai ahih cianga a hang pen tua bang na Jesu nang tungah hong lut, nong sungah na lungsim tawng a nam nak leh tua kangvamte zavute duh ding a ci hi keng in. Na ngaihsutna Pasian phatna lungsim sungah tampi tak Topan hong thun dingin ah, nidanga na ngaihsutna khempeuh pen Pasian in hong laih dingin Topa phat ding pen ngaklah den ding hi teh. Halleluiah. A hang pen amah tawh a kinai i hihna hi. Cinah nakpi takin hong theisak nuam. Tua ahih manin mi piangthak i cih pen tua pen pianthakna ciang hinah mailam a kalsuanna ding a gen hi kang inah, hi khang inah. Tua ahih manin mi piangthak i cihte pen zong a heh theih lo hi lo. A lungtom lo zong hi lo. Zong kilungtom mah, zong kiheh thei mah. Ahi hang i mawhnate mi mawhna maisak ziauziau ding. Thu khat peuhpeuh hong pai leh aw hi mai ve cin i heh zong suak, zong kidak khawng zong i khut zong tum nuam mah, a den mahte aw bang bai ta leh pai kha mai ning ei. A ci ziauziau thei pen Jesu sungah nuntakna hi ve aw. Halleluiah. Billy Graham inah pasalte na nungak na gei a khat tawh kituak va cinah khat vei na et pia tana lo a nih vei na et kik pen a poi hi a cih dana. Tua ci nawn lo ding. Joyce Meyer inah zetna khat na tel a leh setkan 2 sungin Jesu min tawh lakhia in, hih ngaihsutna ka lakhia in na cih kei leh paisuak dih teh, zetna sungah lutsuak dih teh ci ei ve. Leitunga i Pasian thugen minthangte maw, mi minthangte i genna hi inah. Tua mah bangin a tuni inah Jesu sungah nuntak i kicih pen biakinn i pai takte melthei u le nau tawh zong a kipai dih lo, an nek kolap bang a kibawl nam cihte pawl zong hi loin piangthak nuam vantung a tungset ding tun i khuahunte kibang nawn lo. Hih laisantak a bangteng hong pai dih. I khuahunte kibang nawn lo, na khawng a van a khangkhang in ei teng a phunphun bek a kiphun suak, kiphun phunphun. A tawpna an tanghai khat in khamtawi khat hong man dih. Nupa kalah Johan Lai Siangtho sungah kei pen itna kha hong pai ka hi kei a, namsau kha hong pai hi hong ci lai hi. Namsau cihte namsau Topan hong lot dih hi loin leitungah kilem lohna piang ding hong pai hi hong ci. I theih gige hi lo i sak khawng kitang pan thei hi tute khawng. Pasian nasepna mah A hoih lamah nasep hi lo in Jesu hong pai ding a teci a, ama i hong pai kuanna kilatna hi. Khat veivei guai i cih ciang hi pen ama cih na man zaw ve i cih, i cih a i nial veve khawng om thei mihingte maw. Ama cih mah man zaw ve i cih ciang peuh a langkhat ah kinial veve thei e. Na cihcih sa mangin ah cih dan khat mah hong pai thei. Am ci pen leitungah Topan namsau kha hong pai hing. Teek le mo a kilemsak ding hong pai kai kia, tua a kilemsak lo ding hong pai hing a ci hi. Hihte khempeuh pen bang hang hiam, amah hong pai ding a, nang le kei Topan vantungah hong lak theihna, hong lak theih ding a Topan ama i letmat tuni in ah Topa kammal hi. Tulaitakin i kamtuam paute, i cina damsaknate, i theihna saknate, mailam thupiang ding genna khempeuh pen Mangten contemporary ci in ah tawmvei sung zazi maw, a om pak bek hi in ah, a taktakin a kizang ding pen tuni in na pianthakna Jesu Khazih gumpa na san velna hang, kei pen si leng vantung tung mah ning ei. No bangbangin nong mu phial uh zong kei a tung hing. Ka innkuanpihnu tawh ka kitencil uh a, ka kitencil uh a, amah zong la piat veve lai ciang a, inn tuan in ah, inn ka va tuan, ka tuan tak uh ciang ka lawmte nih hong hawh in ah, hong hawh tak ciang a, lawmnu niangtui bawl in, na lawmnu hong pia takpi mah hiam, hong pia takpi lo hiam, hong pia khong hiam, den khong teng sik kik le ci. A ci ka cih dan a, leitungah bang thupi pen hiam cih leh Topa tawh deihtaka kinai dingin thu ngen in, Topa aw, nang hih leitung pen a siatna hi, ka tate ken zong hilh zo keng. Nangman hong hilhsak in, tunin ka nuntakna ken zong kei le kei nangawn ki-uk zo keng. Topa nangmah man hong uksak in ci-a thu a ngen dingte hi hang. Halleluiah. Meltheih nuam tazukin ei tengin ah mun khatah om khawm ni in ah Topa phat khawm ni cihte pawl hi loin, pawlpi a kici in vantung tun ngiat dingah kalsuante hi hang. Vantung hong tun lo pawlpi zong taisan lal mai ding zong a thupi hi lel lai, gupkhiatna thu a kigen kei le maw. Tua ciangah a hiang, dena Kha Siangtho letsongte pen na pianthak khit takteh leitungah Jesu hong pai nai lo na kisam hi. Na kisapna tua hi. Topa hong piak letsong na ngah lo hi leng kei zong Zangkong hong pan zato khawng a thungen i hong kisam lo ding hi. Tua letsong Topa in hong pia ahihna hi. Halleluiah. A kiphatsakna cih hi loin, tua pen nakpipi a thunget nangawn kul lo a ka Topa kiang ka nget pen, na na dam aw ka cih ziau le dam pahpah dih, tua na deih ta kai ve. Thu zong nget kul nawn lo dih hi ta hi ve ka deih pen. Pasian in nang aw ei maw tawh toto hong ci ding ahi ve. Ka nget pen tun pen thu zong ngen nawn lo dih. En phei din dam aw cih le dam to ziau dih. Peter zuhte Paul uhte na piak vangliatna sangin a nasia zaw in Topa kei hong pia in a ci kai ve. Halleluiah. Tua ahih manin thu um mite pen bang thupi penpen hiam i cih takteh, nambat khat na gupna ngah sitset ding hi. Gupna na ngah lam na kitel sitset nak leh, mite in bangbang thu gen, bangbang piang ta leh na lungsim sungah bangmah lauhna om vet lo ding hi. Lungphatmawhna zong them zong om lo ding hi. Bang cih leh na kizoppihpa pen Pasian ahi lam nang tel hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin a Topa sungah a nungta, Pasian sungah a nungta i cih pen, hih gupkhiatna thu pen mi khempeuh in a kigen hi in ah, zong a kicimtak pianta hi in, mi a dingin a khum lo hi a, hiang ahi i neih kei leh zong la vantung kitung thei tuan lo. Ei a dingin i background hi. Ei a dingin i kipat masak penna hi. Sangkah bang hi leng high school i manna hong suak, college i kah theih nading a. Tua ahih manin ah Jesu sungah a nungta, Jesu Khazih na kam Topa, na up na san khit takteh, Topa aw, kei nangmah ta hi, nangmah tanu, nangmah tapa hi ta ing, ci-a i kam a pulak dingin i lungsim khempeuh tawh amah um ding i up takteh gupna ngah ding hi. Pasian i kammal tawh i pulak khit teh aman, aw, nang gupna ngah hi, ci-a i cin, i Pasian eite hong kipsak i tua i Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua gupna na ngah nak leh lasak zong a khiatna la na sak takteh thei ding. Hong khum ngaungau ding Pasian. Mite in la sa nuam kei ta, la sa lecin, tua a la a khiatna nang ngaihsun kawm ding, na khitui Topa in hong tolhsak ta ding ahi ve. Amah tawh hong kinaisak semsem ding hi. La khawng sa in, a la uk pong in a hiang a la i khiatna i, a la in nang sungah a lungsim na hong sep theih kei leh bel ki-etphat ding mah hi zel ding a, kei bel tuat kai ve. A piangthak lo a ci lo. Bang cih leh hih la a phuakte, a piangthakte i phuahte vive hong suak ahi ciang, tua pen deihtakin i sak takteh i lungsim nakpi takin hong zui in i khitui hong luang thei hi. Ka cihte khitui luanna pen pianthakna ci hi keng in, la na sak takteh, Topa min na phat takteh, Topa in ah i nuntakna sungah na tampi tak sem hi ci-in ah tuni in ah a tomin hih teng ken hong pulak kha hi ing in ah Topa in mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen. A nekkhopna lam a pai nuam i hih manin ah, lamakaite hong kahto un la, Korintu masa lian 11 neu 25 ken hong sim ning in ah, tua ma in ah, music tumte hong kahto photphot dih vo le guai. Pasian in a na hong sep nadingin kha thak nipi masa Topa kammal tawh kha an i vak khit tak ciangin ah amah tawh an nekkhopna khat nei dih hi hang ei. In ah ken ka puan va laih phei ning in ah. Va laksak. Pai vo, pai vo. Manpha si maw? Manpha si tuk, manpha si kei a ding. Tua si hang. Tua si hang bei ka sa. Zahna teng beisak hi. Zahna teng beisak hi. Aw lamdang hi. Aw lamdang hi. Tua sisan luang Gumpa bangpan kulkhia. Vantung dongah la-in sa ni, a manpha bel sisan. Ngei nawn peuhmah kei ni. Zuau lo Pasian in ci. Pasian in ci. Note mawhna khialhna tangin. Note mawhna khialhna tangin. Ka ta sisan ka Ka ta sisan ka buang. Aw lamdang hi tua sisan luang Gumpa bangpan kulkhia. Vantung dongah la-in sa ni, a manpha bel sisan. Hai le guai. Sia Hau le Pa Cin a mai hong pai un la, khat tuak, i haite khat tuak hong tawi un la. Hi na, ken Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei. Korintu masa lian 11 a neu 25. Tua mah bangin nitak an a nek khit uh ciangin hai zong la a, hih hai in ka sisan in a kipsak thuciamna thak hai ahi hi. Hih hai na dawn uh ciangin kei nong ngaihsut nadingun na dawn un. Bang hang hiam na cih uh leh note in hoih hih khomun ne-in hih hai na dawn simun Topa hong pai kik mateng ama sihna thu a lak amah tawh teci na hi uh hi, ci-in tuni-in Topa in a kammal hong vaikhak hi. Tuni-in ah i haite hih lai santakah Topa in ah, hih lai-ah khomunte, lenggah tuite tuni-in ah ken thungetna thupha piakna khat hong nei ning in, tua khit takteh i upate nong hawm hen o. Topa lungdam ung ei, tuni-in nong piaksa khomunte, nong piaksa lenggah tuite Topa Pasian, nangmah nong pai kik ni matengin Topa kote in ka zat ding uh hi a, nangmah tawh kiciamna thak a lak lenggahte le Topa khomunte hi. Tuni-in Topa hih lenggah tui in Nang a dingah note a ding a kibuakhia keima sisan hi. La unla dawn un, a ci hi. Khomunte la in, note a ding a kibalzan keima sa hi. La unla ne un, na ci om mah bangin na si le na sa tawh kiciamna, na tute tuni-in nang mahmah na pumpi kibalzanin na si le na sa mahmah tawh tuni-in Topa kote nong vaknopna ahi, nong itluatnate tuni-in khatvei ka phawk kik uh a, hih a ne a zangte tungah Topa damna zatui, lungkhamna pan damna, haksatna pan damna, Topa natna satna khempeuh pan damna, ngaihsutna khempeuh pan Topa ngaihsut hoih lo khempeuh zong damna, ngaihsut tawldam, haksat luatna pan tawldamna ahi zongin Topa natna namkim, leitung siavuante i zawh lo khempeuh a zosak thei nangma si le nangma sa tuni-in zangkhawm ding ka hih manun Jesu Khrist min tawh ka vekpi un ka hawm ding uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. I lasak a man kawm zom kik ni ei le. Mawhna ka bul tampi ka thei. Mai zo diam tua zahpi. Mai zo diam tua zahpi. Ahi hang manpha si sawltak. Ahi hang manpha si sawlpi. Mawhna teng puak. Mawhna teng puak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa bang kan tua. A ngah ding a kilawm a ngah nai lo hiam hia? Lau. Hiam lai hiam, a ngah ding a kilawm. A kiasak khawng i om kha hiam uh? Inah hih pen a dam het lote pawlkhat bang khomun tawh pia inah, khomun le lenggah zui tui Topa tawh kihona pen pia leng a dam ek thei bang om hi. Tua ahih maninah hihte pen maimai het lo inah, i nek man zong Topa tawh kiciamna ahih manin, Jesu tawh kiciamna ahih maninah thu ngen khawmin hehpihna phat dingin zang khawm ding hi a ngei guai. Halleluiah, Topa Pasian, tuni-in kote in hih theih nei kei ung Topa. Na sisan a luangsak zong kote mah hi ung Topa. Na sisan a buasak zong keimah hi ing Topa. A mawh nei zong keimah hi ing Topa. A khial zong keimah hi ing. Oh, a hoih lo a paupau kha zong keimah mah hi ing Topa. Ka mawhna hong maisak in. Tunin tuate hangin tunin Topa nangmah singlamteh tung sia. Pa Pasian, hihte khempeuh tuni-in na tate nuntakna sungah Topa kote hong makaih in. Damna, thahatna, gualzawhna Topa nong piak manin ka lungdam hi. Hih a zang na tanote, Pa Pasian, cancer natna, zunkhum sikhum, luvai, lukhingna, thaguina, guh le tangnate le gilpina, tuamna, taina, kalna, guh ngekna kipan Topa natna satna tuamtuam a na khempeuh ka lawhkhak loh natnate nangawn a damsak Topa nangma si le nangma sa hong hisak ta in. Jesu min tawh thu ka pia uh hi Topa. Ka zat laitak un hihte a dingin Topa thupha hong hisak in kote tawh. Nangmah nong kiciamna ahih manin natna satna hong puakha ka om uh leh hihte Topa a dawn ni a kipanin Topa damna hong suaksak ta in. Na tate thupha nong piaknate tuni-in mu-in zangkhawm ding ka hih manun Jesu Khrist min suangin thu ngenin ka vekpi un ah ka dawnkhawm ding uh hi Topa Pasian aw. Amen. I vekpi in ah khomunte zangkhawm ni. Hai zong la cih manin ah i haite tawh i khomunte Topa hong piak sisan ahi i vekpi in zangkhawm ni. Lungdam ung Topa, tuni-in na tanote nangmah tawh kiciamna hi. Na sa, Nangmah tawh kiciam vantung tuuno tuni in Topa nangma si tuni in kote in dawn kha ung. Maimai lo hi Topa. Aw Topa, thuk ngaihsut leng Topa, thuk takin Topa nong itnate lamdang hi. Vantung tokhom tungah tu tua Jesu i sisan le sate tuni in ne kha ka hih manun lamdang kisa ung Topa. Hih hangin Topa kote in suakta ung Topa. Hih hangin ka gualzawhna uh hi Topa. Hih hangin ka damna uh hi Topa. Hih hangin ka kipna uh hi Topa. Hih hangah ka khona uh hi Topa Pasian. Na tanote tungtawnah Topa a lamdang takin nangma nasepnate hong musak inla, tuni in natna neite khempeuh adin damna hong suaksak in ci-in hih khomunte nangmah tawh ka zangkhawm uh hi Topa. Lungdam lua ung tuni in Topa Pasian. Ka genkhiat uh kammal uh Topa hoihte nangman hong zatsak inla, Pa Pasian gei pan hehpihna thupha ahi zongin, singlamteh tung pan hong tankhiat Jesu Khrist sangah nopsakna thupha ka ngahna uh ahi zongin, Kha Siangtho kiho theihna thupha in tuni a hong kikhawm zo lote le online pana en na tanote khempeuh adingin tu le a tawntungin hong kicing den ta hen. Amen. Lungdam ei le, Topan thupha hen o.